Bako. Tomato kate. Ano? Dati mo tomato sa kalasaw. Kaya ko lang sinikaroon siya sa balay mo, bra mo. Ay, wow. Thank you, Nene. Pero, sige. Wala rin sa farm. Abihanta na lingadaan kay para damo sang kamot. Magbulig sa akin. Mga manok. Imagine, namuni ka damo. So I have to get rid of the seed. Yeah, jackfruit. Jackfruit is langka. Siyempre, we have to wash our hands. This is a lot. Sa uma. Okay, let me try. Tamis. Gagmay lang pero tamis. And crunchy. Yung iba kainin sa bahay, some will be given to friends. Diba? Yeah, so I will take some time.